Ujan paneh nan denai hadangkan, dak rang tuo, dak mungkin den lawan. What the fuck? Wah, takajuik lah dia. Oh. Apak tu. Apak tu kalau belok nyo baranti lah. Kocak. Ha. Tebar pesona aja. Wow. Tak mantap Vios eh. Ndak ado urang maleh pecel lele, Mir. Di ma? Ma. Iko BA ko. Plat maksud den, bangke.